kapasitas SSD-nya itu 928 ya. Totalnya sih sebenarnya 931. Itu dia emang pasti berkurang ya. Dari tertera 1 tera itu dapatnya cuma 931. Itu semua ya. Semua harddisk SSD itu pasti seperti itu. Nggak ada kalian beli 1 tera kebacanya full 1 tera ya. Jadi ini wajar ya, emang udah bawaannya seperti itu. Di sini saya akan mengcopy file dengan ukuran kurang lebih hampir 20 GB ya, 20 GB. Baik dari harddisk eksternal saya maupun SSD-nya ya. Ya. Jadi kita bakal lihat speed-nya itu signifikan atau enggak ya. Nah, ini kalian bisa lihat ya. Ini di harddisk eksternal saya, SSD eksternal saya ini terdapat file, folder. Ini kita lihat semua kapasitasnya. Kita lihat totalnya 24 GB ya teman-teman ya. Ini saya akan copy ke dalam laptop saya. Kita bakal bandingin sama yang harddisk eksternal saya dengan file yang sama ya. Kita lihat. Dia belum terbaca. Ya, sama ya, 24 GB ya. Jadi kita bakal bandingin saya ngopi dari SSD saya, speednya seberapa sama dari harddisk eksternal saya. Oke. Pertama saya akan ngopi dari SSD saya ya, SSD saya dulu ya. Saya bakal copy. Di sini saya akan memberikan timer ya buat kalian ya. Saya menggunakan handphone saya ya. Saya menggunakan stopwatch ya buat perbandingan ya, biar kalian bisa ngeliat sendiri butuh waktu berapa lama untuk ngopi dari SSD saya dan untuk ngopi dari harddisk eksternal saya ya. Sekarang kita mulai dari harddisk SSD saya ya. Ini semua saya akan copy file sebesar 24 GB ya. 24 GB saya akan coba taruh di picture ya. Kita copy, timer kita nyalain. Kita lihat. Kalian bisa lihat sendiri ya, ini dapat speednya ini gila-gilaan ya. 600, 400 turun ya kan, dia naik lagi ya. Jadi kurang lebih rata-rata di sekitar 200 Mbps per second ya. Ntar kita bakal coba bandingin pas saya ngopi dari harddisk eksternal saya ya. Kita bakal lihat dari speednya, dari waktunya yang dibutuhkan berapa lama ya. Ini belum ada 1 menit aja udah 60% ya. Nah ini baru masuk 1 menit udah 60% ya. Itu cepat sekali ya teman-teman ya. Nah, dia mentok di 700 Mbps per second transfer datanya ya. Ya, selesai dalam 1 menit 20 detik. 24 GB file dalam 1 menit 20 detik. Wow, itu udah bener-bener cepat banget ya teman-teman ya. Sekarang ini dari harddisk eksternal saya ya, yang portable ini ya. Sekali lagi saya perlihatkan kepada teman-teman ini total filenya itu berapa. Ya, 24 GB ya, sama dengan yang dari SSD tadi ya. 24 GB ini semua akan saya copy, terus saya simpen coba di picture aja ya, sama ya. Ntar sekalian kita jalanin bareng timernya ya. Sekarang kita copy ya, kita lihat tuh. Kalian bisa lihat ya, ini speednya aja cuma 100 Mbps, bahkan turun dia, mentok di maksimal tuh 100. Sedangkan tadi yang dari SSD itu bisa sampai 200. Standarnya di middle-nya itu 200 Mbps per second ya. Kita lihat butuh waktunya. Kalau yang tadi dari SSD itu cuma butuh waktu 1 menit 20 detik.
Kalian bisa lihat ya, ini udah jalan 1 menit aja, dia baru 17%, 18%.